Vala lo mlomo. Imani, imani. Nide ningazi nje emngcwabeni wendoda yam. Nicinga uba fanuba nibhadle gqithi nina nalo mfazi wakho uNozinzile nale nto yakho le. Oh yehla Qwathikazi, yehla Qwathikazi, ibe yimpazamo. Ibe yimpazamo. Nina nicinga uba fanuba ninengqondo gqithi. Nide ningazi emngcwabeni wendoda yam, umyeni wam endimthanda kangaka uMafutha. Yho, hayi, fish oil. Oh, xolo Qwathikazi. Bendigula kakhulu. Unyanisile utata, unyanisile. Unozinzile. Unyanisile. Unozinzile benesisu. Nina, uba fanuba nibhadle gqithi nina Jwarha. Mna ndandikhona phaa emzini wakho ngelaa xesha wawungcwaba umfazi wakho wokuqala. Ndabuya futhi ndaza ngebhede yale nto yakho, le nto le yakho Jwarha. Ndaya emzini wakho kukho umgidi Jwarha. Ndabuya ndayoza emzini wakho Jwarha, kukho isisusa phaa kwakho Jwarha. Wena awukwazi uba uze nje qha emngcwabeni wendoda yam endiyithandayo uMafutha. Hayi, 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 Jwarha. Fish oil. Suphinda ngqeba, uyabetha lo sisi. Uyabetha uMamQwathi, yamazi? Udume kakubi uMamQwathi, uyayiphula indoda. Oh, sicela uxolo Qwathikazi. Thina umthetho wethu wena siyazihamba zonke izici. Qha kaloku ingxaki yethu yile yorhuda. Yiyo Qwathikazi. Kodwa asibambanga nto, asibambanga mfazi kaMafutha, asibambanga nto Qwathikazi. Singabantu abarayithi thina abalungileyo. Yima tata, sikhe silungiselane ingathi iyageza lo mntu. Jonga ke sisi, sicela uxolo sizazi emngcwabeni wakho. Xa ufe soon, unxibe noshoti. Andiqondi noba ubuyithanda le ndoda yakho uMafutha. Uzilanga nozila. Andiyazi noba ubuyithanda le ndoda yakho uMafutha. Masihambe tata. Hayi, suka hambani. Mama lapha sisi, andiyazi noba nguYesu le ndoda yakho eyafela izono zethu. Sihambe tata. Uqathekazi ne? Qwathikazi. Ncedile nyana. Ulibonile ngoku ndime ngegwangqa ndimsatapile, ndifuna ukumdiliza ngeli gwangqa. Uthetha gqithi ma, uthetha 100 lo mfazi. Rha, rha. Oh, kwala, kwala.